Шупашкарти асапланакансен тата ҫылӑх каҫарттаракансен чиркӗвӗн музейӗнче художник-волонтерсем куҫӗ начар е пачах курманнисем валли калӑпӑшлӑ картинӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Маҫтӑрсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Калӑпӑшлӑ картинӑсене икӗ майлӑ тума пулать: 3D принтер пулӑшнипе тата алӑпа. Компьютерпа ӗҫе пӗр кунтах туса пӗтереҫҫӗ. Ҫапах та хӑвӑртлӑх пӗлтерӗшлӗ мар теҫҫӗ художник-волонтерсем. Картинӑна пӗтӗм чуна хывсан кӑна вӑл ӑнӑҫлӑ пулать. Ҫавӑнпа та 18 ӗҫе те маҫтӑрсем хӑйсен аллисемпе тунӑ. Ҫак картинӑсем питӗ юратмалла, питӗ хитре, питӗ таса чунлӑ ҫын тунӑ ӑна. Вот куҫ курман ҫынна алӑпа хупӑшласа ҫак эмоцисене ну, чунпа сисме пултарать эп туятӑп. Коллекци чӗрчунсемпе туслӑ пулнӑ ҫветтуйсем пирки каласа кӑтартать. Ӳкерчӗке калӑпӑшлӑ тума маҫтӑрсем малтан сий хыҫҫӑн сий керапласт хураҫҫӗ. Унтан ятарлӑ хатӗр пулӑшнипе кирлӗ хурӑм тӑваҫҫӗ. Ку картинӑсене хатӗрленӗ чухне хӑш-пӗр йӗркене пӑхӑнмалла. Енчен те сӑнарсем темиҫе пулсан вӗсене пӗр-пӗринчен аяккарах вырнаҫтармалла. Иккӗмӗш планри пайсем калӑпӑшӗпе тӗп сӑнарсенчен пӗчӗкрех пулмалла. Керапласт вӑл тепӗр майлӑ тӑм заводра хатӗрленӗ тӑм. Анчах та ҫак святойсене хӑпартма, ӳстерме тесе керапластне ӳстерсе хӑпартса ҫыпӑҫтарса пымалла пӗр-пӗрин ҫумне. Стексемпе уже эпир вӗсен уйрӑм хӑш-пӗр элеменчӗсене, деталӗсене тӑватпӑр. Куҫӗсене, сӑмсисене, ҫӑварӗсене. Чӗрчунсем чӗрчунсене е пӗрле тӳрех хӑпартатпӑр, е уйрӑм хӑпартатпӑр. Кайран картина ҫине куҫарнӑ чухне эпир картина ҫине ҫыпӑҫтарса хуратпӑр вӗсене. Калӑпӑшлӑ картинӑсене республикӑри чылай районта, ҫавӑн пекех Шупашкарти тата Мускаври коррекци шкулӗсенче кӑтартнӑ. Ӳнерҫӗсем экспозицие анлӑлатма, унпа ытти региона тата ют ҫӗршывсене тухса ҫӳреме планлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анжелика Артемьева, Екатерина Янгалакова.